Ndibulele ngethuba bawumfundisi andinika lona. Uthi bawumfundisi mandime apha. Uthi mandenze amazwi. Igama ke lenkosi malibonke. Amazwi endizawenza ngamazwi wombulela kuni bomama bam nakuni bazalwane. Igama ke lenkosi malibonke. Ndibulela laa nto uba niphume phaa endlini. Ndinibulela nithi tata sicela imali yamakhandlela sibe siya phaa because bangafika aba mama. Igama ke lenkosi malibonke. Ndiyithandile kakhulu laa nto kanti nyhani bazawufika. Igama ke lenkosi malibonke. Xa ndinibulela ndifuna uninika nje amazwi amancinci apha kwincwadi zikaLuka. Uthi hlalani kuwo umzi oyiYerusalem. Uthi nilinde nide nambathiswe amandla. Igama ke lenkosi malibonke. Ndifuna ukuthi ndibulela le nto uba niye nahlala apha. Igama ke lenkosi malibonke. Ngoba kaloku mama uHlalani yiyo iYerusalem yethu thina le. Igama ke lenkosi malibonke. Yiyo indawo yolinda amandla. Malibonke. And ke ngoku umntu okholwayo, umntu owamkele le nkolo. Igama ke lenkosi malibonke. Ayikho into onoyenza ungehlelanga kuyo iYerusalem, ngoba iYerusalem kulapho umntu okholiweyo esenziwa khona. Igama ke lenkosi malibonke. Akuhlali nobambani ke. Abambalwa abantu abahlalayo eYerusalem. Uyakwazi ukuthi uhleli nabo abantu eYerusalem basuke baphume. Igama ke lenkosi malibonke. Kodwa one thing about iYerusalem, umuntu ongenziwanga eYerusalem uyabonakala. Ngoba uthi umuntu sekeme kule ndawo uthi eshumayela abebonakala uba kodwa lo akenziwanga eYerusalem, akahlalanga ncam eYerusalem. Igama ke lenkosi malibonke. Ifana nebandla. Kuyafuneka okokuba bahlale beseYerusalem futhi bahlale bemqhelomnye. Igama ke lenkosi malibonke. Eyona nto ndifuna uyithetha kukuba masihlale eYerusalem because sihlele eYerusalem for our own goods. Igama ke lenkosi malibonke. Masihlaleni eYerusalem silinde side sambathiswe amandla because okokuqala xa ungambathiswanga amandla awuzukwazi uma phambi kwabantu bakwaThixo uthethe nabo ngokuba kaloku uthetha usenyameni. Singomama fanele kube ngumama owombathisiweyo khona ukuze ungathethi nantoni ngomlomo wakho. Masihlaleni kuwo umzi oyiYerusalem silinde side sambathiswe amandla. Uyabonakala umuntu ongahlalanga ncam. Futhi akukho spotiswana ngohlala eYerusalem. Akazuthi uba uNkohla kuba ehleli kuyo iYerusalem mna ndingunkosikazi wakhe ndicinge ngokuba yena embathiswe amandla nam ndizawuhamba ngala mandla wakhe. Ayenzeki kanjalo. Uhlalele yena eYerusalem. Ndihlalele mna eYerusalem. Masihlaleni. Kona akululanga uhlala. Akululanga ukuhlala. But sihleli because senzele okokubana kube khona ii-testimonies. Xa sihlele eYerusalem uThixo uye asivavanye. Kuye kube khona izinto ezisehlelayo. Futhi akubi mandi. Abantu ke ngoku umuntu abona uba andikwazi umelana nale nto. Ayishiye iYerusalem. Ayishiye iYerusalem. Athi apha andizukwazi uhlala. Kanti elaa xesha kungelaa xesha uThixo azamazamana naye khona ukuze amnike amandla ngoba wafunyanwa nje. Awafunyanwa nje. Umntu uzawuthi ehleli kule iYerusalem zithi zisokwehla izinto aqonde mani ke nditshintshe ukuhlala ndiye kwenye indawo. Athi xa ke fika phaa ethetha nabantu bamamele kodwa babe beqonda uba ikhona into. Ngokuba kaloku uphume eYerusalem engagqitywanga. Masihlaleni. Noba kunzima kangakanani masihlaleni.
Ndiyabulela nyhani kuba Nkohla, bendikhe ndanayo into yonqenayo. Nkosi yam. Andihlambulule le nto. Jesus. Bendikhe ndanayo into yonqenayo ukuza apha enkonzweni kuba ndibone ne-weather nabantu hayi abantu babhizi izinto ezinjani. Nkosi yam. Ndifike apha ndafumana uba eyona nkonzo yile yabantu abangaka. Jesus. Apho kanye uThixo simfumana khona kuxa sibangaka. Yes. Kuthiwa abakholwayo sababona ngezenzo. Nkosi yam. Xa sigcwele apha siva kamnandi sicula ingoma idibane elaa xesha asinaxesha likaThixo but simamela ubumandi obu sibuvayo phaa. Jesus. But ipresence kaThixo siyiva xa kunje. Siyiva xa kunje. Ndifuna ukuthi ndiyabulela kuni bomama. Jesus. Ndiyabulela kuni uba ndingene kulaa mnyango nihleli ngolu hlobo ninxibe ngolu hlobo. Ndiyabulela kakhulu. Ndiyabulela kakhulu.